Assalamualaikum, taga di pintu. Jo bismillah kata dimulai. Ampunnya tobat kanan satu, bila jo maaf kanan pandai. Di awal kata nan sapatah, kita ka ambo layangkan. Karapatan pulo sila nambah pangka, pakai hambo menyatakan sambah. Salilia gunang marapi, sa edaran gunang pasaman. Dari bilik ke tapi, dari luar ke halaman. Kami dari MTS Muhammadiyah Paninggahan, kok kurang pade dek ladonyo, kok kurang asin dek garamnyo, racik bawangnya, kok kurang alui tolong nun sanak menambahkan. Kabau gadang pandailah doa. Makan barulang ke parahu, adek pulang ke pusako, ilmu pulang ke nantau. Selesai tembahan dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.